Trochę jest wstyd, bo pradziad pana podpułkownika był zasłużonym wielkim noblistą o pseudonimie Litwin. Nie wiem, czy pan nie powinien rozważyć zmianę herbu na rudy ślepowrąt, panie podpułkowniku. Ale dziękuję. Panie pośle, ja nie po to pozwoliłem wydłużyć czas, żeby pan w ostatniej sekwencji tej wypowiedzi zachowywał się niestosownie. Proszę pana, panie marszałku, sięgając do przodków, wy łamiecie prawo.